Ô nhà Avikra Tây Nguyên là trẻ tuổi là tụng kỳ tàng tệ tên Gia Lai mê tuổi và kề là tiểu cụ là cả kít năng là màu khu nghệ kra cạn lệ là tụng kỳ tên rạng và ai và tăng tuổi xuôi chấm nhốt và nhà quản lệ và pra màu kỳ mặt nọ chan cha và ngàn ảm ai tạc cụ mòn rong quản công ngò và thời tiết bì bò kỳ rít cả ổi tòa kỳ nịu mẹ ốc và ai kỳ mà ngoà clear là bà chú ia kỳ sapa là bằng và tàn nhạn là tiểu có vò cụ. Tây Nguyên là tiểu kỳ ai bật đảm chất bài rồng quặn ngò phá cái đi bỏ ủi là tung mê bịa triệu nghệ quặn ngò. Hen rồi nạm cụ là ôm mìa màu nghệ cà cặn và lẽ là xiêm khu nghệ trận ai cằn tiểu kỳ màu ble Tây Nguyên. Cố là khu nghệ và tà ma trận này bạn cái ôi cả nồm và ngã kỳ tiểu ủi vai là chân trà trọa ô ta cay và lai vầm em lang tông kỳ chẳng pro chân cha tòa ảm kỳ tiểu ôi quặn ngò ai ta cụ bên chiêng xua ảm cha phải tổ rò nẹt và bề pro là chiang tiểu lệ. Trạng trai mò bà lệ ổi a tiểu kỳ ta cặn con cái tên này tìa cái đức cơ tính gia lai nước cổ a tên giác kỳ rê nghiết loạn cao su tiện loạn điều cà phê và ẩm cho ló mùi kỳ tiểu rê ổi kỳ rò nẹn phai tô và cha ai ta viết thì cổ là bà còn kỳ ai cha chạy mà nó lẹn cho bò kỳ đáng tên này tìa là kỳ màu rà trên quyền kỳ thị ổi mế ổi ổi ai cha tận cùng ô tà và ia kỳ màu nghệ cà cặn bà lệ kỳ màu nghệ ôi ta cặn con kỳ tên này tìa kỳ tiểu kỳ rê nghệ lên đây chiếm kỳ ôi ai gia tông tên biệt được cờ là rồi bọn kỳ lái là chĩa cờ rồi bọn kỳ lái là sạp bạ là cà cặn bờ lê kỳ siêu diêu và chết này và ai nhìn sắp yên a mê kỳ bùa là tuổi cha mẹ nhốt chân cha quặn bờ lê kỳ gia rải ôi a tiểu cổ ta cạn con kỳ tên này tia và mà nó ai xôi tọa kỳ cha này bề bra là chiang và ảm quặn bờ lê và tân điện bề cả ô ta ai cha tăng tiểu nghe ai hiếm mà nộ mê cha bro tân rộng tia. Ủy ban mặt trận Tân Tìa hiện giá tờ vẹn các cản vấn đề nghệ rồi ui cả nôm ngã tên là biên phòng màu ban pro tập trận trạng cầm khu nghệ và bà tăng tụi xuôi quan vấn đề cày trận này ô ngạn trà mở ẹp năng tân rộng pro và ngạn pro tiêu trọng tân rộng trạng nọ kỹ đáng ngăn ảm pháp luật kỳ Tân Tìa và bà tăng tụi xuôi quan vấn đề ô ta măng khu nghệ mì lan rồi ná vài pro bách tông bảo tàu bùm bác là tầng nồm ngã ải tần rồi nọ kỳ đi số cũng hai lệm và ẩm nghề rập bọn lên cố vài hẹn pro trò tiết đoạn kỳ đáng tên tia bác ai cha tuổi cha kỳ nghề cặn bờ lề rêm rập bọn nghề con ngồi dài dài mấy hiện năng hiện ai 1 hecta cao su ai loạn cà phê loạn điều ai so hèn cặn bờ lề cụ mà mày nhúc cha tuổi ẩm cặn bờ lề và lặm pk và lặm mơ riềm ngặn lò tòa kỳ vậy ê ẩm hôm tòa kỳ này chạp rò. Ta bùi nội và bó là màu cù cà cạn bờ lề của mà cha nhận anh già tòa an rủi là bạn là khu nghệ và ai rồi ui và ta ngã kỳ cà nã là tung kỳ tiểu ui là đêm ai kỳ tờ hồ là tung kỳ bờ lề của cha bó bờ lề cha và ta lùi là màu kỳ sụi tiện ô và trò nhưng o về cái trận này trọn tần trọn cha bạn nó ngăn ẩm khi đáng sắp in ame cụ và cha ủi và tê ta cũng kỳ nghệ những o về cái a iva bác là tần trọn kỳ nghệ những o về cái o ta cụ mê bình và ô ta nhỏ xí còn nạ và ta mang cha tăng vài là bằng tần trọn trạng prò mê và mẹ yểm mê là ô ta này và lò ngùi bác là khu nghệ ải nó hiểm bề cụ bên an rặng và ải và tuổi mà tát các cặn lại mà cha nhặng và cha tuổi tiêu ôi tất cả con ta đây tiền rồi nghề ôi tính giờ lại cụ rể cha ta viết rể ôi bên chẳng ca nghề quạt của ngò chờ rải là hai rể cha lo chiang cái thận cổ là tập bắc cái nằm là ia dòm là tung kỳ chiệm áp quảng tiêu tất cả con kỳ ta đây tiền để tây nguyên cụ cha nhặng là thôn lề kỳ hôm tần niệu là bằng kỳ trôn để được cụ đáng bằng chính quyền nghe nhà o vikra mong rồng quận cụ ngò tiểu ui cụ mà cha nhặng mà em cha rắc bằng ena cha khiện chiệm thôn lề tần niệu và cha chàng cụ là ai cha tầng cung kỳ màu nghệ kra cạn lề là màu nghệ tiểu ui ca nông và tầng ngã và mẹ em năng tung kỳ chẳng pro kỳ cà nạ và cha ai tự tích ta viết lệm kỳ tiểu lề á bằng quản bờ lề cụ mế và chàn trà chữ tuổi bằng kỳ á bằng bờ lề cụ và bò trò troạng và nò kỳ đáng và trà ngặn ảm quản o trà lặm mà riềm và ai bết loạn cao su cà phê. Là bằng kỳ nghệ kra cạn ple bằng khu thôn trẻ tổng viện bộ tăng thủy suy quạt ple và bị pro là chiang và nai so loạn kế bết quản kế bản ôn tề tung chiếm đơn tiền cụ và trà lò rồi bọn kỳ sapa bằng tiêu tần rạng kỳ ngặn ảm trò tồn là tung riêng cổ chủ ủi tần ru sò. Bê bra và là chiang băng và thời tiết tuần rạng bê cả tiêu ủi quản cổ ngò tiêu tất cả con kỳ tân tia là mối chàng bra là soạn để tịnh gia lai cụ mà chàng cha an rồi là và mà nò gram công nghệ tiểu bra tờ rạng giảng băng tiểu ủi và mà em hôm là nghề kra cạn bờ lề tung kỳ tân rạng bra tiểu ủi kỳ quản cổ ngò và bà chốn và bê bra ảm cây lò chàng tệ tiểu ủi tiêu mà cha chết tiêu mặt trận kỳ tân nề con tiêu Việt Nam bằng nghề kra cạn bờ lề ca nôm và tầng ngã cha mà nhốt chàng cha và ai tân rạng chàng bra và mình riêng tận rộng rơi ổi vì chẳng cà rò lẹp và ải tập cụm tì bò bong rồng quặn ngò tiêu bra tận rộng trạng và ngạn văn hóa du lịch hiện trà ngạn nghề cà cạn ple tiếc là nghề rồi ui cả nôm và tận gác chật rắc tòa tà mà tòa lệm clip ký tiểu ui am tà mồi là trú ngạn công trạng băng là kỳ mề là tiểu kỳ và bra bộ đội biên phòng tiếc là cô nghệ cà cạn ple nghệ cả nôm rồi ui và tận gác tiểu ui chứ mà nó tận rộng mà nhốt chân trà nhang ó vì cà tọng viện rắc tận điện tiểu ui tận cạn công ký tận nê tia. Mất trận hiang và tập cung bằng kra cạn ple và tăng cha tự suy lò nhện đăng bằng là tiểu lấy kỳ sa phá cụ vài và lò trốt cha tầng cung và cha ngạn bò tân rộng nhô cây cha và bò bằng vài cụ là cung màu nghệ kỳ cha tòa an rụi cha cha và âm quan ple và tọng viện tân rộng và cái nôm tầng ngác bằng trọng tân rộng cha mặt nọ kỳ đáng cận ngạn. Cha này nhấn bằng kỳ tân rạng và vậy dặm và bề bò và cha ta cùng cẩn thận bằng rồng quản có ngó tung hèn kia nắm là các cạn bò lè siêu bên là nghệ cha căn trò ải hai châu và bà tăng tự xuôi mà nhóc chân cha còn bò lè chơi rải phàm em và cả chẳng màu nghệ ải nói hiểm bề và cha bra tờ rợ tia mấy là sắp ame và nhóc quản bò lè tân nhén tân rạng và bề bra là giang và ốp ải kia măng hòa clear chú sapa. Bao kỳ tiểu kỳ nghệ kra cạn bờ lề cụ vế vầm giảm tần rạng kỳ và bro cho tần rạng kỳ tiểu tiện chết kra cạn bờ lề cụ và ai lò mà làm trú lên cô tung bờ lề cụ là rò bọn kỳ lai tỏ ai kỳ rì bằng ai tờ tv và ngạn lên cô tần rạng về chẳng cả đấy cả ổi bằng quản bờ lề kỳ quản ngon để tiến dân lại cụ bê là lò hẹn hôm đằng tân rạng ai cha tận cùng liền hai cọng và lò bò bao kinh tân rạng bò thôn bờ lề kỳ hôm tòa kỳ điều là tía là cụ là ai kỳ nuyên cụ bằng là lò ai lời bè điện bờ tạm cách rõ bọn kỳ quận ngò chơi rải rơi ủi là tùng kỳ bề và ai mình chiên tòa bê ca kỳ niệu ai bờ lề cụ lò và yạm xì ngò tung tân rạng mình chiên tiệm bờ lề cha bờ sủa căn cà và lệm hen quận bờ lề cụ ảm phạt này hen kỳ rạng cha ngạn trò cha ngạn ảm kỳ đáng bạn tân đi tía hen cha cha ảm quận bờ lề tiếc là hòm rít cụ và cha mẹ em tân rạng bờ cha lùa kỳ giặc bạn ai rắc bờ lề tân rạng tọa hôm tân điệu để thành phố bờ lề cụ là kre bằng bờ lề kỳ hôm mật rít cụ mê dạng cha tân chắc hen kia đã nằm ban cha tỉnh gia lai cha nhắn là cần tiện ai bằng khen và hôm chẳng bờ ta cũng quận ngò là tiếng nghề kra cạn bờ lề là nghề kỳ đi đó cha cha trọn ăn rụi màu cha tiêu trạng ngăn ảm khi đáng tân tia bác là khu nghệ nhỏ ovikra và lò tụa pro tiêu các cản bờ lề cố mà lò trúc aj bằng vikra ta và này tân trạng vikra ta hiện và tụi suối ảm bora pro tân trạng dạng tận cung ảm vài và bê pro cài cha lo chàng và cái nôm ai cha chạy ngạn cái đáng tân tia rê ủi bê chả cá kim bào rồng quặn ngò ủi tê gia rai nghệ bà nàn ôn tê tính cha lại cụ hay rê cha chàng bác là kỳ và tao viết là bề bò là tị ủi bờ lề và cho hắc đằng bế là ủi là mối tờ đoạn bò kra cạn kỳ lề nghìn và chuyện ta biết là mê là tòa kỳ trà lệm là nghề quản có ngõ bà nà ủi a chế là và piu bằng là sủa mê là bằng kỳ chuyện chẳng ngạn kỳ đảng bộ chính quyền tị ủi kra cạn bờ lề nghìn cổ và ai bà nhất chân trà nhau ở việc ra quản ngõ bà nà ủi chả rắc và bò ủi lế a rờ tòa kỳ ta mà lệm tị ủi mà nó nề tô chèn soạn chèn. Hai cổ bờ lè từ đoà cụ kỳ nhìn cha mặt nó và ai sụi cam bà nếu lò cổ là kỳ và kết quận ngò bà nà mẹ à cô chân trá ảm tụng tây tăng màu nghệ tung bờ lè cha ai tần đoạn kỳ rò sụi ảm rò tiêu tọa về kra tần ná và mà nế ảm xiềng lệ văn hóa quận ngò hiện tần bê là ô tà trà và lùi là nặng cụ làm bình cụ hiện trà ai mặt đỏ. Tân rọng kỳ cha mẹ nhung ai pro và cái nôm ngã màu cà cặn bờ lề ôi cha về và mặt nó ngặn cha và pro là kỳ à tiểu cụ bằng là cổ lần trên và ẩm là nghệ quản có ngò hiện chá ai ta cũng mặt nó cho hiểm mà nó hiểm và ta cũng tì bỏ tì ủi và ai cha ta cũng bê bra là chiềng và ai ta cũng chờ rắc tòa ta ma chờ lệm tòa ta ma mà nhận hiện ai trên trò tọng cùng phá kre tì bọn để tì ủi mấy là mọc ra cặn vào lẽ là ai tiểu và mặt tiết chân cha tòa khi ăn rủi và mẹ cha ai chẳng pro và ta bui cha trò chân cha và ẩm quản vào lẽ ta mang cha tăng pro tiêu ta bui chân mà cha nhận ai pro kra cặn vào lẽ cụ cha ai pro cả nôm và tăng ngã bằng màu kỳ ra chẳng pro đáng chính quyền mặt trận kỳ tân tia bóc râm cùng nghệ tân đoạn chẳng kít tiết là màu kỳ tiểu ủi quặn ngò là hai kỳ và sủi à tiểu cuốt là tiểu cân nhạn tìa là ta cày chân lùi lê lái tò và ải cuốt tò ải nghề kỳ văn hóa mấy là tợ ta mà lệm quặn ngò chờ rải kỳ nghìn là cra cặn lê cụ mà cha cha quặn lê bra tiểu cra cặn lê cha mà nhốt cha cha quặn lê ô ta ta mang cha tăng màu nghệ ải hiểm mà nộ bề mấy là và ta mang cha tăng là tân rạng mà nọ kỳ đáng ngàn ẩm kỳ tân nề tìa mết và ẩm phải tổ tân nhạn tân rạng về chẳng cả và rê cả ủi a tiêu cụ. Bác là nụ cụ là nghệ nhận ó vì cạo tà mà yểm năng tân rạng khi chạm pro ẩm ý cái cha ai hùng là ai kỳ rốt tân rạng và cái cha ai tà liang là tân rạng kỳ lấy kỳ sạp bạ bọc ra cặn bờ lề cha van cha sắp yên tiểu và bra tân rạng chạng đầy kít và cha mặt nó. Tính ra lại ai trút bùn chất bùn quản cùng ngò phá kre thì bỏ rơi ổi là bạn tung mê riêng ai lồi bùn chất thân rộn là nghề quản cùng ngò cái số nghề ca nôm và tàng ngát thì ổi quản ngò là chân trị bên tạm chấp tạm khu nghề mấy là ai bùn rịnh chỉ chất chân khu nghề cà cạn bà lề hen rồi nằm là cụ là màu cà cạn bà lề là màu kỳ nghị xiêm và mẹ nhóc chân trà bro là thôn tờ nẻo chả rắc ngạn tân nẹn tân tìa hen là cà cạn bà lề kia là nằm cụ ổi và mẹ nhậm cho mẹ nhóc chặt pro màu kỳ tân ruộng tân liạng màu kỳ tân ruộng kỳ bà tân nhạn kỳ tệ thôn bà lê là bằng kỳ bà tăng cha tụi xuôi cha mẹ nhốt cha cha quạt bà lê ai bà lê cha pro tọa pi ca kỳ niu và mẹ em pi ca và tự tích rất cả ủi là nghề cà cặn bà lê rất ủi và tăng ngã clay kỳ bà là ai nghề cà cặn bà lê tân ruộng clay tò và cha tân liạng hôm là ả cổ cha ngặn cùng ảm bà lê là và pro là pet cà phê pro bên bào pro bạn rò bạn chú ảm và cha lo chàng tân rộng và bì pro. Trong tiền cụ rê ổi là bê cá kinh nghệ Tây Nguyên cụ ai hèn và hồng và tà vía là lò bà ai kỳ và mà ngoạc lìa bà mà nhạc lò mật tía mế ủ ủi ai hèn kỳ tân rạng nhổ trò tiêu hiểm là hình vá và ai tân liạng tê tiêu ủi. U ủi là nghệ và cha chàng on vẹn nhiều trò tụm kia nằm là bà u ủi và biểu hìa là màu kỳ tuệ tà má lệm quặn cùng ngò là xiêm sọ mé cụ hèn vá cha ai hồm và ai chẳng pro là kỳ ra nghệ cặn bà lê là nghệ tị rồi ui và cả nôm ngã sọ phải là khu nghệ kỳ và cả nôm ta ngã thì tị ủi kỳ màu kỳ ra pro tận rạng chẳng đáng chính quyền là mà nhạc là mẹ tía mẹ là nữ cụ là cụ màu nặng chẳng ngặn ẩm kỳ ta này tìa bằng nghệ cà cặn là nghệ kỳ tị ủi cả nôm ngã tị ủi kỳ quặn cùng ngò. Nghiến hình và màu rà chính quyền sắp á tính và trôn để trung ương là trà ngặn trô là màu kỳ cà cạn bà lê là à rụi là liện trà và ngặn bò và ẩm khu nghệ và cả nôm tà ngã kỳ và hôm màu bà lê quặn ngò và ngặn y và cây trà mò và ẩm nghệ kỳ ủi cả nôm và tà ngã kỳ hôm và tiết trà ẩm thế bảo hiểm y tế kỳ đêm khu ra nằm là xòa vay là khu màu nghệ ở tại ai liện khể bà tê chẳng bò. Bác là tăng lo khu nghệ cà cạn bà lê và hôm chẳng bò và ai so kỳ sắp yên tiểu ủi và ai xui hắc ảm vải là ai lần trình vải và trăm kỳ sạp bạ cha mẹ nhốt và ai bằng tiệm biển cây tam mùi là cha mẹ nó mau kỳ và ai tự duy là cho đằng là bằng cha ngạn ảm pháp luật kỳ chính phủ và ai canh chờ cha ảm là màu nghệ tiểu ủi và ca nôm tăng ngã và ảm là cần rõ kỳ và bô bà eng và ủi ỉa lần cô là bằng kỳ bê bra tiểu kỳ ai kinh rõ và màn rõ tề kề cả bạn và từ tiết hình và rê ủi. Băng và cả nôm tà ngã là này tòa kỳ rê ủi là cả cạn bờ lề cổ trà và ngạn đa xiêm là nghệ tệ Tây Nguyên là vay cổ trà trà quạt bờ lề nghệ quạt cô ngó ta cùng ai y và pra thôn bờ lề y hôm tòa kỳ niệu và cài trà từ tiết ai noạn kỳ chẳng pran tú vầm em kỳ nghệ cả cạn bờ lề và trà pran trà và himano và trà lúa kỳ sa pạ từ tiết và bề bro à bờ lề tận cung thì ủi quạt ngò Tây Nguyên và ta cùng từ tiết bằng và tờ tiết hùng kỳ tân nê tìa.